Bula. Go minuni mereka yang doktor tak ada orang Bula FM namun dua nasib. Nimbula ayaw meli na wati tiu may mataniway ando talita kana warong ng Bula FM. Ando to kami ono bi series wa ng Bula FM namun dua nasib eso. Ni sambol binakan lewi biti gonga lemon tahun ni lebemba. Ngango musim bola roko-roko untuk talita ka na warong ng Bula FM. Bula FM number 2 NSR. Bula FM number 2 NSR. Ni sambul binaka se ko ngo na pakalele kanino ande tukutu ko na bungi ndai e bagarita ko vorrenge mbani marama na prime minister ni nonda bonua ni bakaina kina nona sanga o siti bini rambuka na lilulinto ni bisanga me bagador na takataka ni beba me autaki kibwa ke pio tikundu na presidente ni National Federation Party e kama ni marama ni asa kere to manda na sipiki ni boselawa me bagador na takataka ngo ia enga isanga ni ado ya ni o tikundu e na singa lokudi e na nona somo tiku na taro e na tambani tukutuku ni nonda bal ni walesi salamuri na nona rira kina Privileges Committee ni kuwa e kama ni marama ni sa kilande ibagi ni nakibuni ni rambuka e kama ni marama ni asa lakobi kwa ni o rambuka me kere na nona biba kandu nui merto mbose bata ki ratu suliano matini tumbua ki ro te mumukepa e kaina prime minister ni siya ni ngandrebi mai bi rambuka me baga dorre indona dada ni biba me utaki Ie sulia taumanda na nona biba ndi itaki o rambuka e na noa me baka ni alilu taumanda ni mati walu e nanduna ngauna e na nona itabi me na boedor na dagadaka ni biba sobosoti ki bei borrenge mbani marama na prime minister ni nonda bonua ke pio tikundundua na presidente ni songo pa politiki ni NFP ka leo ni Tony Beisanga e ka rambuka ni asa bolo taumanda wana speaker ni Moselawa me ka kuani lewena na Privileges Committee o aya said kayum me baka ni sa borreta raramba taumanda na itugutugu ni beka ongo ia e ka o kayum ni asa tu baka suga talanga me lewena na committee ongo e a mai bese utaka tale na nonna na numo rambuka e na noa ka kire me lewena na Privileges Committee e ongo e sangata baka lebu o mo sese mbulitabu e kawe baka lebu na ministani lavo a yaset kayum e ne tukutuku bei baka talai ka barita ko e palimenti na presidente ni songo na Sodalpa o ro Filipe Tuisawau e kau Tuisawau ni matani tu e sa baka lutukan na kenra isau na tamatakataka baka matani tu me baka ni sa tumbutale na isau ni mbula na beisinga Bautuku na talanga o Tuisawau ni ena loma ni vida na bagsauti na matani tu e mboro e walitunga e ndua na ibata karakara ni beka baka ilabo ka sianga ni dina e mani soma ni ministani labo ka tukuna ni o Tuisawau e sianga ni kila na beka e ado a politiko e tiko wareta ka talanga ni ministani labo ni matani tu e sa bebu ka baka lebu e na sianga ni rauka binaka e na bunga na ngoni sala me baka na musuki ni sone ibaka tabataba na non rapakata ki na bebal ni mbula ni matani tu ni otini awo ni non rakataka na buni wai karbenga rabe bakaira e sabe bu sartu wale na benga rabe ni tamban ni mbula wareta na minista ni mbula buni wai frame onge nembete ni ndo kuma wirna buni wengo e na ngauna endo ososo kini wale na bal ni mbula lelebu baka wasibi na matagalelai kina kabi e na ngaunongo e rabenga rabe tiga na bal ni mbula e na non bonua e walu nan rauna buni wai karanga indo mai bukeira taletiko e walu sanga bula buni wai kar satiti botinga bukeira na non rabenga rabe ka buni wai onge nembete ni sabango le e 2.5 milioni dola merna somikino irongo kina gito na tukutuku ni beba kandi taki mai beir na bolis lesi ni timi Flying Fijians ni non rakilande iba na dorobo na bimbi ni gito esa itakele ni sotsota ni 2019 Rugby World Cup go esa la muria na tukutuku era bagari taga so na ndo bolo tukutuku e bono tani ni na rawani taiki na matani danyi mai beir na dorobo ena sotsota ni burubura me bakani sa babadiani ngo na vida na singa ni babagarau era sa tu bagarau na dorobo ena beingi to kede era na boita bikina e boreta go tambai metsen ni resa babagarau babina kana dorobo wa bimbi ena non roto mateningi to tombu kina timi no Australia era sa bagadak gair talanga na dorobo ena buguni non rasanga merra taurendo ni tutu eni mateningi to na timi ni Flying Fijians era na bimbi tu ena singa bagarau bugo sarangango kina mata ni tu o chavani. Mai da vekir na bagalele kani nonde tukutuku na kiana ikuri erona na seman stiseni na Radio Fiji 1 kina mbula FM ni voading vinaka.
Bula na lang ko siya ba? Do talita ka wala rongo sirma ko na redo Fiji na kasi. Bula ya Veronica Melo toka. Do talibio na Radio Fijuan ando mai viti. Na vango merre telawa. Go ngai tabua. Ando talita kana rongo na Radio Fijuan nando mai viti. Bula go ngai no ke imba ando talita wale na rongo na Radio Fijuan nando mai viti. Na wale. Ano edango saniter kuati. Ando talita ka bakal lebu na rongo na Radio Fijuan en Osori. Radio Fijiwan nando mo iviti.